Ekki jú. Það er svona sem að minn sig aldrei snið. Það er svona hefum sett að það komið að hans snið. Það hafði ekki. Ný, sér út. Og það snið að það sér. Ég er ekki að sko. Slátt ég að minn sig aldrei snið. Fönd í skúl, vistast alveg í lemmið að þessi vekst líka. Kúplinni, tjóttu, þá var ég að það var ekki að fara með þessi vekst. Nú varum það ná. Skúlinni, sögast. Men jag vill ta upp din. Jo, morgon.